Räägime nendest kriisidest, mis Eesti inimesi ähvardavad nii üldiselt kui ka kodukandis. Mõtleme selle üle, arutame selle üle, kuidas nendel teemadel peaks avalikkuses rääkima, kuidas omavahel rääkida, kuidas kohvilauas rääkida. Ja kõige selle 4 valdkonna kokkuvõttes mõtleme selle peale, et millised on need tegevused, mida üks tavaline inimene saab ise ära teha. Ja oma aruteludes pakume välja 3 võimalust. Üks on see, et liituda riigi kaitsmiseks mõne riikliku struktuuriga, on ta siis Kaitseväes, Kaitseliidus või sisejulgeolekus. Teine variant on see, et osta endale relv, seista oma kodu uksel ja kaitsta seda kodu. Ja 3. variant on see, et võtta oma viimse päeva konserv kaasa ja minna keldrisse peitu, oodata seal. Me pakume need 3 arutelu välja, kui tuleb muid mõtteid, andke teada. Tähelepanu juhtimiseks nii palju, 2 pool on meil lauad, neid laudu te kahjuks ei märka, aga nende laudude peal on materjalid, mida te võite vabalt võtta, võite neid lugeda arutelude ajal, aga veel parem, kui te teete seda arutelude vahepeal. Et siin on palju huvitavaid materjale. Ja korraldusliku poole pealt veel nii palju, et pinkide kõrval mitmel pool on kõikvõimalikud sildikesed. Kui te olete sattunud mõne sellist sildi juurde, mis läheb kokku teie enda arvamusega, teie enda mõttega, võite seda silti näidata. Ma loodan, et kõik laval olijad, eesarvajad saavad aru, mida te selle sildiga öelda tahate. Ja kui te satute mõne sellise sildi juurde, kus peal olev asi ei lähe teie mõttega kokku, siis andke käega või muud moodi märku ja moderaator võtab teid ette ja saate kaasa arvata. Ja ma kutsun ette esimese arutelu arutlejad ja annan üle ilma ise sisse juhatamata teema Elina Sepetile Kaitseministeeriumist ja Eesti NATO ühingust. Ja ma loodan, et teil kõigil jätkub jõudu, energiat olla koos siin julgeolekualal kõigil nende arutelude kestel. Ja ma loodan, et esimese arutelu vastus ei ole küsimusele, et kas tuleb sõda või ei tule, ei ole kohe jah või ei, sellepärast et siis kas panete jooksu või vastupidi, ei ole mõtet enam üldse liigutada ja mõelda selle teema peale. Meeldivat arvamust festivali kõigile. Kaks mikrofoni on. Nii et ma istun natuke. Tere! Meil on jah selline ei-jah vastusega pealkiri küll pandud, aga siiski me vaatame seda teemat üsna laialt. Ja selleks on meil väga auväärne ja teadja paneel. Alustame siit vasakult käelt. On Küllike Sillast-Elling, on Välisministeeriumi poliitikaküsimuste asekantsler, Jüri Luik, Rahvusvahelise kaitseuuringute keskuse direktor, Marko Mihkelson, Riigikogu riigikaitsekomisjoni esimees ja härra kindral Riho Terras, Eesti Kaitseväe juhataja. Nii et ma usun, et kõik küsimused, mis teil võiksid tekkida, saavad kindlasti põhjalikult ja mitmekülgselt vastatud. Jälgides ühiskonnas toimuvat diskussiooni on ilmne, et inimesed on oma julgeoleku pärast mures ja ollakse ka oma sellest murest väsinud. Soovitakse aru saada, mis maailmas toimub, kuidas see meid siin Eestis mõjutab. Meedia keerab sageli vinti peale. Kõlavad väited, et viimase 15 aasta jooksul ei ole Eesti oma julgeoleku tagamiseks mitte midagi teinud. Nagugi peab tunnistama, et leheruumi saavad sageli just need inimesed, kes on pigem kriitilised, on need teemad sellised, millest me peame rääkima. Seetõttu arutamegi täna, kuidas meie ümber toimuvat analüüsida, milliseid tegureid üldse võiks silmas pidada, kui me tahame aru saada sellest, mis Eesti julgeolekuga toimub. Ja mõtleme, mida Eesti saaks oma julgeoleku parandamiseks teha. Et mul olekski esimene küsimus publikule. Palun tõstke käsi, kui te arvate, et Eesti julgeolek on viimase 2 aasta jooksul läinud kehvemaks. Palun tõstke käed need, kes arvavad, et on julgeolekuolukord läinud paremaks. Ja ülejäänud siis ma eeldan, et arvavad, et julgeolekuolukord on läinud samaks.
ja seda on väga meeldiv näha, et inimestel selline hirmutunne ei ole siiski nii valdav, kui vahel meediast võib tunne jääda. Siiski on selge, et mõeldes nendele terrorirünnakutele, mida Euroopa on kogenud, mõeldes Islamiriigi rühmituse tegevusele, Ukraina jätkuvale sõjale, sellisele agressiivsele retoorikale, mida me nii mõnegi riigipea käest kuuleme, on oluline tõenäoliselt pidevalt jälgida seda, mis Eesti ümber toimub, kuna Eesti lähenemine on ikka olnud see, et kõik, mis maailmas julgeolekualaselt või välispoliitiliselt toimub, mõjutab ka Eestit ja vastupidi. Kuna Eesti on väga avatud ühiskond ja on näinud oma julgeoleku tugevusest just seda, et ta on läänemaailma, NATO ja Euroopa Liidu kaudu võimalikult palju integreeritud. Mind huvitab aga hetkel see, et kas need muutused, mida me enda ümber näeme, on nii sügavad ja põhimõtteliselt me võiksime väita, et selline senine lääne demokraatiate arusaam, väärtuspõhisest julgeolekupoliitikast on kuidagi kriisis või on läbi kukkunud. Ja kui nii, et kas siis me saame väärtuspõhist julgeolekupoliitikat ka ümber defineerida? Et siin ma annakski esimesena sõna näiteks Jüri Luigele. Ja on väga suur rõõm siin arvamusfestivalil olla, see on üks väga hea idee ja minu arvates võimalus arutada ka selliste teemade üle nagu julgeolek on suurepärane, sest kuigi Elina ütles, et väga palju on asjatundmatuid kommentaare lehtedes ja neid kindlasti on, siis alati on huvitav ka lahti rääkida teemad ja vaadata, millised siis need positsioonid on, millised on arvamused ja võib-olla ka seda, millised on eksiarvamused. Nii et ma loodan, et tuleb ka palju küsimusi. Mis puudutab väärtuspõhist välispoliitikat, siis siin ei ole mustvalget lahendust. Ma usun, et kui me hindame näiteks Eesti välispoliitikat, siis aus oleks öelda, et me püüdleme väärtuspõhise välispoliitika poole. Ja me teeme seda, kui see on vähegi võimalik. Kui see absoluutselt võimalik ei ole, siis me loomulikult Eesti huvide kaitseks, Eesti rahva kaitseks peame sidemeid ka riikidega, võib-olla ka riikide juhtidega, keda me kindlasti ei pea oma väärtusi jagavateks. Meie enda julgeolekupoliitika suur trump on alates 2004. aastast see, et kuuludes Euroopa Liitu ja NATOsse, kuulume me sellesse riikide kogukonda, kes jagab ühtseid väärtusi, mistõttu meie suunitlus on tänu sellele palju tugevam. Demokraatliku, liberaalse ellusuhtumise, maailmavaate suunitlus on palju tugevam tänu sellele, et me oleme koos väga-väga mõjukate liberaalsete demokraatiatega. NATO puhul tuleb eraldi muidugi mainida Ameerika Ühendriike. Kahjuks on tõesti nii, et olen sellest ka ise kirjutanud, on ju täiesti võimalik, et Ameerika Ühendriikides tuleb võimule liider, kes ilmselgelt ei jaga liberaalse maailmakorra aluseid, kes suhtub sellesse, esiteks ta ei saa sellest aru ja kui keegi seda talle juhtub seletama, siis suhtub ta sellesse põlgusega. Ja kui kujutada ette, et maailma võimsamal liberaalsel demokraatial saaks olema selline president, siis loomulikult kõik teised demokraatiad seisavad suurte probleemide ees. Ja kui me võtame teised suured mõjukad demokraatlikud riigid, näiteks Prantsusmaa, näiteks Saksamaa, siis järgmisel aastal on mõlemal riigil parlamendivalimised, on täiesti võimalik, et ka sealt tulevad sellised uudised, mis seavad Eesti raskesse olukorda. Nii et ütleme, väärtustes oleme kindlal alusel,
aga me näeme, et praktikas on need väärtused tihti küsimärgi all. Jah, et Jüri jutu jätkuks, et tegelikult ka mina olen kirjutanud sellest, mida ma nüüd ütlen, et tegelikult me elame juba mõnda aega päris suure sellise tektoonilise murrangu ajastul maailma ajaloos, et seda kaunist aega, mis oli 90. aastat, eriti läänemaailma võib-olla õitsengu tippaeg siin lähimas ajaloos, seda kindlasti enam niipea tagasi ei tule. Me peame harjuma sellega, et need maailma suured muutujad, mis mõjutavad ka selle väärtusruumi tulevikku, kuhu meie kuulume ja millest Jüri just väga selgelt kirjeldas ja see valik meil on olnud ju viimased 25 aastat väga selge ja on kindlasti taganud just nimelt selle, et siin, kui Elina, sa küsisid, siis rohkem käsi tõusis just nimelt selle küsimuse peale, et kas me tunnetame, et meie julgeolek on viimase 2 aastaga kasvanud või vaatamata kõigele, mis meie ümber toimub. Aga selgelt sellised märksõnad või jõukeskused nagu Hiina, ka teatud määral India ja paljud teised tegelikult nii Lähis-Idas kui kaugemalt või ka lähemalt, meie ka kõige suurem naaber, mõjutavad paratamatult seda ruumi, kus meie ja meie liitlased toimime. Ja kui me mõtleme kas või 20 aastat tagasi, milline oli näiteks läänemaailma majanduslik võimekus ka teatud määral oma reegleid ja oma väärtusi võib-olla ka levitada seal või maksma panna seal, kus need võib-olla väga loomulikud ei olnud või vajas kaasa arvatud ka Eesti tegelikult taas iseseisvumise järgne aeg oli elementaarseks näiteks sellest, kus me vajasime tuge ja toetust nende samade lääneliitlaste poolt, siis täna me näeme, et tegelikult läänemaailm on pigem pidamas kaitselahinguid, kui on suuteline siis oma mõju maailmas tugevdama või laiendama. Ja ka see, Jüri, aspekt, mida sa ütlesid, et vaieldamatult meie lähtekohad oma julgeolekupoliitika valikutes, aga välispoliitika valikutes on loomulikult seotud meie kuulumisega ennekõike Euroopa Liitu, NATOsse, ka mõningatesse teistesse rahvusvahelistesse organisatsioonidesse, mille aluspõhimõtted on sätestatud suuresti ka meie enda põhiseaduses, põhiõiguste ja vabaduste näol. Aga fakt on see, et selliseid riike maailmas on siiski vähemuses kõigist riikidest, mis maailmas täna eksisteerivad ja toimivad. Ja on täiesti paratamatu, et kui me mõtleme näiteks välismajanduspoliitikale, kaubandussuhetele, paljudele muudele teguritele rahvusvahelises poliitikas, siis on täiesti ilmne ja paratamatu, et me ei saa ju absoluutseks ja ainult sellest lähtuvaks, ütleme, meie välispoliitikat seada, kui me suhtleme riikidega Araabia maailmast või siis sellest samast Hiinast, mis on palju näiteks toodud, kui küsimuse all on väärtuspõhine poliitika. Aga samas, kui vaadata selliseid peavoolule vastanduvaid inimesi, kes konservatiivid, nad defineerivad enda seisukohti väga sageli pidevalt ümber, tuleb uus teema, uued seisukohad. Samas liberaalid on jäänud oma sellist maailmavaatelist nägemust seletama, ütleme, väga sarnaselt läbi aja. Ja praegu tundub pigem, et joostakse võib-olla nende muutuste järel ja ei suunata neid protsesse, sest nagu Jüri mainisid, kui tuleb Ameerikas president võimule, kelle maailmanägemus on teistsugune kui seni väärtuspõhine välispoliitika on olnud, siis kohe ka meie meedias on kuulda hääli, et selline maailmakord, nagu me seda oleme seni tundnud, lakkab olemast ja nii edasi. Et kas tegemist on siis sellise liberaalide mõttelaiskusega või me peaksime ikkagi proovima kuidagi ka seda väärtuspõhist julgeolekupoliitikat ümber defineerida? Jah, aitäh ja tere ka minu poolt. Ma arvan, et see on väga oluline tegelikult, et me räägime ka väärtustest täna, kuna see julgeolekudebatt, mida mainiti siin eriti viimase 2 aasta jooksul, on keskendunud väga palju kaitseküsimustele, vägedele, lennukitele,
kui palju sõdureid Eestisse on tulemas ja need on ka kõik väga olulised aspektid, aga väärtusel on ka osa meie julgeolekupoliitikast ja võib-olla paar näidet lähiajaloost, mis natuke näitavad seda, et olukord ei ole nii hull, Elina, kui sa võib-olla arvad, et üks on viimasest NATO tippkohtumisest, mis toimus Varssavis juuli algul. Nagu me teame, see oli Eesti jaoks, aga ka kogu alliansi jaoks väga oluline tippkohtumine, seal võeti vastu väga olulisi otsuseid, mis puudutab meie kaitset, vägede eelpaigutust ida nende riikidele ja see oli väga oluline tippkohtumine. Aga mis üllatas mind isegi oli see, et need sõnavõtud, mida pidasid seal valitsusjuhid ja keskendusid väga palju väärtustele. Ja ma ei tea, kas on seetõttu, et mida ebastabiilsemaks muutub see julgeolekukeskkond meie ümber, et mulle tundub, et mida ebastabiilsemaks see olukord muutub, seda rohkem on hakatud rääkima väärtustest. Nii et näiteks president Obama oli kohal ja rääkis palju sellest, et me ei pea ainult kaitsma oma ehk NATO territooriumi, vaid me peame ka kaitsma oma väärtusi. Ja et see on üha tähtsam tänapäeval. Angela Merkel mainis seda ja ma ütlen, mitmed valitsusjuhid mainisid seda ja see oli isegi natukene üllatav. Veel üks näide, mis võib-olla iseloomustab seda, millest Marko rääkis, et maailmas on võib-olla neid riike, kes jagavad meie väärtusi ei ole väga palju. On 2 aastat tagasi, kui Ukraina-Vene konflikt algas ja siis see küsimus oli muidugi igal pool laual, kõikides rahvusvahelistes organisatsioonides, sealhulgas ka ÜRO-s. Ja nagu sellistel puhkudel ikka, siis oli pandi see küsimus, tehti resolutsioon ja pandi hääletusele, kus siis kõik ÜRO riigid, 193 riiki, pidid hääletama, et toimus agressioon Ukrainas, Ukraina vajab toetust, Ukraina territoriaalne terviklikkus ja suveräänsus vajab kaitset ja nii edasi. Selline resolutsioon ja 193 riigist 100 riiki hääletas selle resolutsiooni poolt, siis natuke üle poole maailma riikidest leidis, et see, mis juhtus Ukrainas, Krimmis, Ida-Ukrainas, oli vale. Aga pooled siis ei leidnud nii või erinevatel põhjustel hääletasid selle resolutsiooni vastu või jäid erapooletuks. Et see näitab, et päris nii, et tõepoolest, nagu Marko ütles, et meiesuguseid riike võib-olla ei ole enam nii väga palju. Aga samas võib-olla siis kolmas näide, mis puudutab väärtusi, on seotud sanktsioonidega, nende majandussanktsioonidega, mida on kehtestatud Venemaa vastu seoses sellega, mida nad tegid nii Krimmis kui ka Ida-Ukrainas. Ja kui me vaatame tihti meie meedias ja me ise räägime ka kogu aeg Euroopa Liidu sanktsioonidest või USA poolt kehtestatud sanktsioonidest, aga tegelikult see grupp riike on natuke suurem ja sinna kuuluvad teised samameelsed riigid, nagu näiteks Jaapan, Austraalia, Uus-Meremaa. Ja ma arvan, et see on päris oluline, sest et nende otsus ühineda nende sanktsioonidega oli suuresti väärtuste põhine. Uus-meremaalased ütlesid, neil oli peaaegu sõlmimisel juba üks suur kaubandusleping Venemaaga. Nende ministril oli juba lennupiletid broneeritud Moskvasse, et sellele lepingule alla kirjutada. Aga siis juhtus Krimmi anneksioon, siis juhtus sissetung Ida-Ukrainasse venelaste poolt ja siis Uus-Meremaa otsustas, ei, me ei saa sellist lepingut sõlmida ja tänaseni on see tegelikult külmutatud. Nii et väärtustega on nii ja naa, aga vahel nad mängivad väga olulist rolli välispoliitikas. NATO-ga edasi minnes, et ma tegelikult isiklikult olen ka üllatunud, kui lihtsalt näiteks pannakse küsimärgi alla ka seda, mida NATO on nüüd Varssavis otsustanud või isegi arvestades seda, et ka Trump ei ole öelnud, et ta kuidagi NATO-st väljuks ja ka seda, et NATO teemad on ju tegelikult palju laiemad kui see, mis puudutab ainult meie piirkonda, et NATO tegeleb väga suure ampluaaga ja seetõttu on ka minu hinnangul sellised küsimused üsna nagu kergekäelised. Aga kas, mida me võiksime järeldada sellest, et nagu Jüri, sa mainisid ka, et on küll tulemas valimised Euroopas järgmisel aastal mitmes pealinnas, kuidas või kui pikaajaliselt see
väga sisuline suunamuutus, mida me Varssavis nägime, või tegelikult see suunamuutus juba toimus Walesis, aga seda kinnistati Varssavis ja need otsused, mis tegelikult tehti, puudutavad ka tulevikku, et seal on teatud otsused, mis tegelikult realiseeruvad alles aasta veel paari pärast. Kui habras siiski on see, mida NATO-s otsustati ja kui kergelt teie hinnangul on siis seda NATO keskendumist Ida-Euroopa regioonile, Ida-Euroopa muredele võimalik tagasi keerata? Ma räägin natuke väärtustest, kui tohib. Ma saan aru, et mul ei ole ette antud rääkida väärtustest, aga sellegi poolest ma paari sõnaga esitan ka oma arvamuse antud küsimus. Et minu jaoks on see väärtuste põhine Euroopa tekkis pärast seda, kui kogu maailmas tapeti miljoneid inimesi ja kõik said aru, et see pole võib-olla see lahendus. Ja need väärtused sündisid sellest pärast sõjaaegsest arusaamast, et ilma sõjata on lihtsam. Nüüd, miks, üldiselt on Euroopas ikka ja jälle ka pärast seda, ütleme, teist maailmasõda olnud sellised lainetega raskeid julgeolekupoliitilisi olukordi, mitte ainult Euroopas, vaid maailmas, lainetega, kui me meenutame 60 aastate lõppu, siis ma arvan, et inimesed olid umbes sama hirmul või mures tuleviku pärast, kui nad on täna. Nii et see ei ole ka midagi eriskummalist. Aga minu arust on probleem praegu pigem selles, et see generatsioon, kes mäletab suurt sõda, on, ütleme, 90-aastane, enamus enam väga ei osale aktiivses poliitikas. Generatsioon, kes mäletas külma sõda, hakkab ka poliitikast eemalduma ja asemel on inimesed, kes on sündinud, elanud, kasvanud ja kelle vanemad ka enam ei räägi sellest, kui hirmus sõda on. Ja siis tekivad võimalused mängida igasuguste ideedega ja tegelikult ka neid väärtusi muuta, sest väärtuspõhisus on niisugune poliitiline termin, aga sisuliselt see tähendab ikka, kas inimesel on hea olla või ei ole. Ja täna tal ei ole hea olla ja me peame tegelikult võib-olla rohkem rääkima sellest, mida selle sõda tähendab. Aga ma arvan, et see niisugune sabakonditunne on olemas vastata su küsimusele, kui pikaajaline see NATO arusaam on. Mina istusin sõjalises komitees kõigil nendel otsustel. Meenutame, et oli just Kreeka kriis ja Euroopa lagunes oma majanduslikus mõttes üsna ägedalt. Aga kui oli vaja otsustada sanktsioone ja ka ütleme NATO poliitilisi tegevusi Venemaa suunal, siis kõik hääletasid poolt ja kellelgi ei tekkinud kahtlust. Walesi tippkohtumisel oli see veel selline natuke kõhklev, aga kõik tegid ära, aga nüüd Varssavi tippkohtumisel seda jalavõbistamist enam ei olnud. Kõik on saanud aru, et olukord on muutunud ja kõik on saanud aru, et väärtus Euroopa ilma sõjata on nii suur, et tuleb panustada. Ja kõik riigid, palju on räägitud sellest, et riigid ei investeeri oma riigikaitsesse. Tegelikult enamus riikides on peatunud riigikaitsesse investeeringute vähendamine ja paljudes riikides, sealhulgas meie lõunanaabritel on oluliselt mõistetud riigikaitselise investeeringu tähtsust, aga seda ka Hollandis, Saksamaal, Inglismaal, Prantsusmaal, nii et tegelikult on muutused toimunud ja mina usun, et tegemist on ikkagi selliste põhimõtteliste fundamentaalsete muutustega ja pigem Eesti julgeoleku kasuks kui kahjuks, vaatamata keerulisele, et mitte öelda väga raskele julgeoleku olukorrale Euroopas. Marko? Jah, ma võtaks siit ja läheks edasi, et tegelikult töötab, jah? Et minus on kindel veendumus, et kõik need võbinad, mis siin ennekõike seoses Trumpiga muidugi üles keeratakse ja võib-olla veel mõni populist kuskil nagu karjumas on, siis tegelikult ma arvan, et see kindlus või see ühtsus, mida samas Varssavis näidati, ei ole juba ikka väga pika aja jooksul ei ole NATO-s seda nähtud. Et mõtleme kas või tagasi vaevalt 8 aastat, 2008 Bukaresti tippkohtumine, kus küsimuse all oli, kas anda liikmelisuse tegevuskava Gruusiale ja Ukrainale ja kui katki tollel hetkel tegelikult NATO oli, kui lõhki ta oli ja mis tegelikult
andis rohelise tule idanaabrile alustada agressiooni Gruusia vastu augustis 2008. Täna see ühtsus, mis väljendub mitte ainult sõnades, vaid ka tegelikult tegudes, mida me ise siin Eestis praegu ja varsti üha rohkem tunnetame, veenab väga selgelt, et need ajad, kus NATO üle mõeldi või NATO-s mõeldi 90-ndatel näiteks, et mida üldse peaks tegema Varssavi lepinguorganisatsiooni kadumise järel, kas poleks ka õige nagu kotid pakkida või et hoopis ülesanded on kuskil kaugemal, nagu mõnda aega tagasi veel arvati, et Afganistan ja mõned teised välisoperatsioonid on need, mis ongi NATO põhiülesanne, siis täna ei ole kellegil, ka kõige võib-olla sellisematel softimatel liikmetel nii-öelda vaidluskohta, et peamine küsimus ongi liikmesriikide iseseisvuse ja julgeoleku tagamine ja kollektiivkaitse põhimõte on absoluutselt kõigi debattide keskmes. Ja sealt ka tegelikult see sama väärtusliin, millest me siin oleme rääkinud. Ma vaatan, et meil on siin kujunemas välja nii-öelda optimistlik liin ja ma omalt poolt esindaksin mõnevõrra skeptilisemat liini. Sellepärast, et need populistlikud ideed, mis praegu on välja käidud väga-väga paljudes liberaalsetes demokraatiates, on tegelikult ülimalt populaarsed. Sellel on terve hulk põhjuseid. Üks põhjus on kindlasti see, millest Riho rääkis. See põlvkond, kes mäletab sõda ja mäletab, miks nende väärtuspõhiste välispoliitiliste sammude ja ka nende struktuuride loomine on niivõrd väärtuslik. See põlvkond on kadunud. Ja uued põlvkonnad, võtame näiteks Suurbritannia, ütleme, mõned poliitikud tagasi ei oleks ükski Suurbritannia peaminister riskinud sellega, et ta oleks tekitanud niisuguse Brexiti küsitluse. Ta lihtsalt oleks automaatselt hinnanud, et see, mis on loodud, on nii väärtuslik, et ükskõik millisel parteipoliitilisel põhjusel ei tohi sellega riskida. Ja kui on vaja, tuleb astuda tagasi, kui on vaja, tuleb kaotada valimised, aga sellega ei riskita. Ja vaat see mõõde on kahjuks praegu ära kadunud. Aga paratamatult võib ka öelda, et ära on kadunud niisugune laiem ühiskondlik arusaam, kui ma nii võin öelda, ajaloost. Et kui rääkida näiteks kas või Tartu Ülikooli õppejõududega või teiste ülikoolide õppejõududega, siis niisugune ajalootunnetus on muutunud väga nõrgaks ja see arusaam, kuidas ühest sündmusest tuleneb teine, on muutunud väga nõrgaks. Sest siin tuleb sellest aegreast aru saada. Ütleme, et Trump ütleb isolatsionism. Võitleme Ameerika eest, teised saavad endaga ise hakkama. Tegelikult on tegu olukorraga, kus peale niisugust isolatsionismi lainet on võimalik, et Euroopas puhkeb selline kriis, kus Ameerika Ühendriigid on sunnitud jälle tagasi tulema. Nagu juhtus see esimeses maailmasõjas ja nagu juhtus see teises maailmasõjas. Ja üks asi on minu arvates veel väga oluline ja sellele sa, Elina, ka viitasid, et ühiskonnas on toimumas sellised muutused, et liberaalid ei suuda nendele pakkuda selgeid vastuseid. Ja klassikaline teema on kas või see sama põgenike teema. Siin on niivõrd palju poliitilisi kaste, kuhu inimesed kuuluvad. Ja kui nad automaatselt ühte kasti kuuluvad, siis nad peavad rääkima täpselt ühesugust juttu. Ja teises kastis täpselt teistsugust juttu. Ja nii edasi, ja nii edasi. Ja inimesed tunnetavad, et see jutt nagu ei esinda õieti nende arusaami sellest, mis ühiskonnas tegelikult toimub. Ja üks asi veel, ja ma tean, et ma lähen siin väga libedale teele, eriti siinses kogukonnas. See on uus sotsiaalne meedia. Sotsiaalne meedia, mida Donald Trump on väga professionaalselt ära kasutanud, kus uudises ei pea olema enam narratiivi, et miks mingi asi juhtus, millised on positiivsed sammud, millised on negatiivsed sammud, vaid piisab ühest Twitteri tweedist, see läheb üle maailma ja see mõjutab poliitikat, ilma et tal oleks
mingisugustki alust. Mulle rääkis üks tuttav korrespondent, ma ei nimeta siin ajalehte ega ka korrespondenti, kes töötab Valges Majas. Ja tema ütles, et olukord on praegu selline, kohe kui ta mingit kuulujuttu kuuleb, arvestades, et seal on ka väga palju teisi väljaandeid, järelikult käib omavahel võitlus. Kohe kui ta mingit kuulujuttu kuuleb, kõigepealt laseb ta välja tweedi. Siis välkkiirelt peab ta midagi kirjutama lehe blogisse. Siis kohe peab ta selle arendama lehe elektroonilisse väljaandesse, et see läheks reaalajas üles. Ja siis alles, kui tõesti aega jääb ja kui see on tõesti oluline uudis, kirjutab ta selle pikemalt lahti näiteks paberväljaande jaoks. Ja ta ütleb lihtsalt professionaalse ajakirjanikuna, mul ei jää enam absoluutselt aega, et seda kontrollida. Mis asja ma teen? Ma kuulen seda kuulujuttu ja ma reageerin täiesti automaatselt. Kas see on tegelikult tõsi või mitte, kas keegi on selle mulle ette söötnud või mitte. Need on asjad, mis lähevad täiesti kaduma ja minu arvates väga muret tekitavad. Nii et see ühiskonna niisugune üldine struktuuri muutus ja ka massimeedia osa selles on minu arust asi, mida peab kindlasti arvestama. Ja, aitäh. Tahtsin lihtsalt öelda paar sõna Varssavi tippkohtumise kohta, et osad on siin optimistlikumad tulemuste osas ja osad pessimistlikumad, aga ühelt poolt need olid muidugi väga, väga head otsused ja on põhjust optimismiks. Miks ma ütlen seda? Need muidugi oli väga raske saavutada neid tulemusi, et viia kõik liitlased selleni, et nad nõustuksid selle plaaniga, selle kohaloluga ja nii edasi, aga see kõik õnnestus ja mis oli ka tore tippkohtumisel, et keegi ei esitanud oma panust, nagu see oleks mingi kingitus Eestile või Lätile, Leedule, Poolale, et me nüüd tuleme oma vägedega. Pigem oli see tunda nendes sõnavõttudes, et riigid olid nagu isegi uhked, et nad panustavad nüüd, ja kuidagi ütlesid seda ja oli tunda, et need riigid, kes veel ei ole, need liitlased, kes ei ole veel otsustanud panustada, mõtlevad selle peale ja tahtsid nagu näidata, et nemad on ka solidaarsed meiega. See oli selline positiivsem pool. Aga riske muidugi on, sest et ma arvan, et vaatamata sellele, mida otsustati, on ikka päris palju riike Euroopas, kes loodavad, et järsku ikkagi olukord taastub. See normaalsus, mis eksisteeris enne Ukraina-Vene konflikti. Et neid on ikkagi tunda, kuidas loodetakse, et järsku ikkagi, ma ei tea, Venemaa muutub ja järsku me ikkagi saame dialoogi abil kõike lahendada. Järsku me ei pea siia hästi palju vägesi ita tooma. Ja need otsused, nagu ma ütlesin, on vastu võetud organisatsioonides nagu NATO, nagu Euroopa Liit, seal kehtib see reegel, et kui midagi on juba otsustatud, siis seda on väga raske muuta. Nii et ükskord, kui mingi poliitika on paigas, see on positiivne, sest see ilmselt jääb ja selle muutmine on väga keeruline nendele, kes tahavad seda teha. Aga teisalt on ikkagi selline, ma ei tea, ma arvan, võib-olla eestlase seisukohalt natuke naiivne lootus, mis ikkagi tuleb aeg-ajalt esile ja ma ausalt ei oskagi öelda, millal see mingil hetkel ära kaob. Aga oota, Riho, enne kui sa sõna saad, palun veel lisa juurde ka see, et mida me NATO-lt nüüd ka veel tulevikus ootame. Ja, aga ma arvan, et esimene on see, et lootus peabki olema. Me peame ju lootma, et läheb paremaks. Muidu ei ole selle asjal üldse mõtet, aga ma tahtsin just toetada siin praktiliste näidetega eilsest, üleeilsest. Ehk et minu arust, kui keegi tahab teada, mida NATO praegu teeb, siis lugege selle nädala Ekspressi, seal on kirjutatud üks artikkel, U-turn peaks toimuma, minu arust on see toimunud, need punktid kõik, millele seal viidatud on kõik praegu täie hooga toimumas ja me ei jõua seda ära pareerida, et see kõik nii toimub ja me peame selle osa olema. Üleile lahkus siit Briti Field Army, ühesõnaga väliarmee ülem, kes kamandab kõiki Ühendkuningriigi sõjavägesid, kes on reaalselt sõjas, ja me arutasime, kuidas britid järgmise aasta alguses siia kohale maanduvad ja uskuge või mitte, mina
isegi teatud asju ütlesin naljaga pooleks, et kontrollida, kas tunne on õige või vale. Meie arusaamad ühtisid, kattusid 98% ja vahest ainuke koht, kus meil on väikesed eriarvamused, on kes mida maksab. Aga ma saan sellest ka täitsa aru, et ka nendel on ilmselt rahandusminister kuskil valitsuskabinetis istumas ja iga kopikat lugemas. Aga maailma tuumariik, maailma ajaloo üks tugevamaid riike, täna Euroopa üks tugevamaid riike, tuleb Eestisse oma soomusvägedega, et siin NATO-t kaitsta. Et küsimus ei ole Eesti kaitsmises, vaid et NATO tervikuna oleks tugevam. Ja seda tehakse Lätis, Leedus, Poolas ja nii edasi. Ameerika Ühendriigid suurendavad sisuliselt väga oluliselt, vaatamata kõigil diskussioonidele Washingtonis, sisuliselt suurendavad oma panustamist Euroopas ja täna kongressis olev rahastamise ettepanekud on väga erinevad sellest, mida Monsieur Trump seal räägib. Nii et ma usun, et tegelikult on see pööre toimumas, sest kõik saavad aru, et sõda on ebameeldiv. Kas sa väidad siis ka seda, et me NATO-lt põhimõtteliselt midagi veel rohkemat ei oota? Me ootamegi seda, et nüüd, mis on otsustatud, jääks, täidetakse ära või me ootame järgmise sammuna midagi veel? See on üks vara alusam, meie olemegi NATO ja istume ja plaanime koos ja siis, kui me saame aru, et on midagi kuskil juurde vaja panna, siis tuleb juurde panna. Täna on see plaan olemas, täna me peame selle plaani täitma, järgmisel NATO tippkohtumisel, mis toimub juba 2 aasta pärast, vaatame üle ja astume sammu edasi. Aga kui me vaatame, et kui need 4 lennukit või 5 lennukit või 10 või 12 lennukit, mis Eesti taevas lendavad, et see on niisugune ilus, see on meeletult suur raha, mida need riigid investeerivad meie NATO terviku julgeolekusse just siin meie piirkonnas. Et oleme sellega rahul ja läheme samm-sammult edasi. Marko, sa tahtsid ka lisada? Ja ma tahtsin jah, et Jüri tõmbis siin vahepeal väga pessimistlikuks asja, et kui siin kui auditooriumis on mõni vene luure, siis pange nüüd kirja, et ma ütlen midagi väga olulist. Et teate, kes on Eesti parim liitlane, tegelikult NATO parim liitlane? Et parim liitlane on Venemaa. Et kõik see, mida ta on teinud, eriti viimaste aastate jooksul, on muutnud NATO-t sisuliselt ikkagi enneolematult või väga raske oleks olnud eeldada näiteks 2008, kui me juba siis rääkisime oma liitlastele, kuulge sõbrad, et vaadake, mis toimub, et see läheb ainult hullemaks ja et see ei piirdu ainult 1/5 Gruusia territooriumi okupeerimisest, impeeriumi ihalus on jätkuvalt väga suur ja objektiivsetel põhjustel elab edasi. Et kõik see, kaasa arvatud ka viimaste päevade sündmused, ma usun, väga selgelt tegelikult panevad erinevates pealinnades, ka seal, kus võib-olla on julgeolekust pigem sotsiaalse mõõtme kaudu mõeldud täna mõtlema, et kuulge sõbrad, me üksinda selles turbulentsis kindlasti ei pruugi hakkama saada ja miks mitte kasutada seda läänemaailma parimat kaitseliitu, mis on kenasti toiminud läbi erinevate keerukate aegade, et Riho on täiesti õigus, ega siis loomulikult täna ei ole teise maailmasõja järgselt ainukene selline keeruline, turbulentne aeg, aga mis ta teeb võib-olla selliselt siiski varasemaga võrreldes teiseks on see, et kogu maailma korralduses, nagu ma mainisin, toimuvad väga põhimõttelised muutused ja see ka lisaks omakorda, ma usun, ma arvan, vaatamata võimalikele sellistele luksudele, mis ühes või teises lääneriigis võib lähiajal toimuda, ikkagi hoiab nende väärtuste juures, millest me alguses rääkisime. Kui nüüd rääkida NATO-st ja Venemaast, siis mida väidate nendele, kes on arvanud, et NATO selline väga nähtav kohalolek Balti regioonis on pigem provokatiivne, Venemaad ärritab? Tegelikult võiks küsida, kas publiku seas, kuidas teie arvate, et kui paljud arvavad, et NATO tehnika ja saapad siin regioonis on pigem ärritav Venemaale? See ei ole halb, ja kui paljud arvavad, et tegelikult ma jätaksin praegu nii ja küsiksin teie kommentaare sellele.
sest seda argumenti on ikka kõlanud, et kuidas kommenteerida? Mina olen juba ükskord öelnud ja kavatsen seda siin ka kõva häälega välja öelda, et kui siin oleks tühimiks, siis oleks see väga suur provokatsioon. Krimm oli Venemaale selge provokatsioon, palun võtke, siin ta on ja kui midagi ei tee, siis on see teie oma. Ja igasugune jutt sellest, et üks pataljon on ärritav Venemaale, Venemaa ei ole teinud mitte ühtegi sammu sellepärast, et siia nüüd see pataljon tuleb või ei tule, ta on teinud neid samme järjest ja kogu aeg ja ilma selle NATO kohalolekuta siin meie piiride läheduses kogu aeg, suurendanud oma vägesid, ma olen nüüd 5 aastat Kaitseväe juhataja, on selle aja jooksul on vägede nii-öelda kohalolek meie piiride läheduses kahekordistunud, nii et see kindlasti provokatsioonina ei saa mõjuda, provotseerime me sellega, kui me mitte midagi ei tee ja õnneks on sellest ka nüüd lätlased aru saanud. Marko? Ma arvan, et see on umbes jah, et seda kostub siit ja sealt poolt, et Venemaa puhul, kui sellest räägitakse, pole mingi ime, et ma mäletan väga hästi, kui me 29. märtsil 2004 NATO-sse saime ja meie õhuruumi hakkasid 4 hävitajat kaitsma, 3 Balti riigi õhuruumi, täna on siis ju see lennukite arv kahekordne, et siis oli hädakisa väga suur teisel pool piiri. Aga tõesti, ega küsimus ei ole mitte selles, mis on nii-öelda vägede või muud numbrid, et tegelikult on hoopis muud geopoliitilised mõõtmed ja need, mis võib-olla siis sealtpoolt mingisugust tegevust suunavad ja mõjutavad, aga mis puudutab võib-olla mõningaid väljaütlemisi siin meie enda liitlaste seas, siis nagu Küllike sa mainisid juba, et loomulikult see on ju täiesti loomulik, eriti nendel inimestel ja sellest põlvkonnast, kes tahavadki, et võib-olla äkki kuidagi ilusasti saavad asjad nagu korda, et oleme meie rahulikud ja ei ütle ühtegi halba sõna, et äkki siis ka teine pool, kuigi ta on täiesti teises väärtusruumis ja elab täiesti teiste põhimõtete alusel, äkki teeb sama, et ma sageli ikkagi imestan, et meie diplomaatiline kogemus on ju suhteliselt piiratud, et vaatame Jüri peale ja me näeme seda kogemust, et nii pikk see ongi umbes. Et ma mõtlen, pean silmas Jüri staaži diplomaadi. Ka meie parlamentaarne kogemus on piiratud. Tuleb välja, aga et sellised nii-öelda väga pika ajalooga, ka Venemaaga suhetes väga pika ajalooga, nii luure kui ka siis välisametkonnad, et ikka ja jälle kostuvad mõningad sellised kummalised lapsused. Aga see selleks, eks nagu ma enne ütlesin, et tehakse jälle kusagilt seal üle piiri miskit ja terve mõistus tuleb koju. Ma ütlen veel täiendavalt, et Venemaa selleks, et korraldada mingit provokatsiooni või olla nii-öelda mures ja ärritunud, ei vaja üldse mingeid ettekäändeid. Et kui me vaatame praegu kas või neid viimaste päevade sündmusi, kus tõepoolest nii-öelda laest on tõmmatud mingisugused väited, need käiakse välja. Sama oli ka Ukraina sõja algusperioodil. Käidi välja väide, et Kiievis toimus riigipööre, et Kiiev on kohe astumas NATO-sse, et Krimmist on saamas NATO sõjaväebaas ja nii edasi, kõik niisugused valeväited, need võetakse, te võite neid näha Venemaa Kanal 1, Rossija 2 suures föderaalkanalis ja paraku Venemaal neid ka väga paljud usuvad, nii et selles mõttes see provokatsiooni küsimus on üldse niisugune väga abstraktne küsimus. Siin on oluline aspekt ka see ja ma arvan, et see ei ole nii tähtis meile, aga see on tähtis mõningatele Eesti liitlastele, kes on võib-olla rohkem mures kui meie selle vägede paigutamise pärast. Et tegelikult, kuigi Venemaa on rikkunud kõiki NATO-Vene alusakti artikleid, siis isegi sellises olukorras püsib see vägede paigutamine tegelikult NATO-Vene alusakti piires. Sest kui seda akti kunagi läbi räägiti, siis seal on niisugune termin, et ei tohi paigutada substantial combat forces, no ütleme, märkimisväärsed
sõjalist jõudu. Aga kõik, mis jääb sellest allapoole, seda võib paigutada. Ja toona oli väga selge arusaam, et see Substantial Combat Forces, märkimisväärne sõjaline jõud, on allapoole brigaadi. Nii et tegelikult, just, no brigaad ütleme. Nii et tegelikult oleme me praeguse pataljoniga veel palju madalam, kui isegi see NATO-Vene alusakt ette näeb. Samuti on seal samas alusaktis kirjas, et idapoolsete liitlaste kaitsmine toimub valdavalt sõjalise infrastruktuuri abil või sõjalise infrastruktuuri liigutamisega itta, laod, staabid ja nii edasi, Nii et ka selles osas me oleme täiesti selle lepingu piirides. Ma ütlen veel kord, meile ei ole see niivõrd oluline, sest Venemaa on niikuinii seda lepingut pidevalt rikkunud, aga paljudele liitlastele on see teatav niisugune kate või teatav väärtus. Jah, et see provokatiivse käitumise jutt, et seda oli küll kuulda päris palju enne Varssavi tippkohtumist ja oli näha, et seda sooviski Venemaa, et siis võib-olla mõni liitlane hakkaks nagu kahtlema nendes otsustes, aga see ei õnnestunud ja ma arvan, et NATO peasekretär ka oli päris selge, kui ta ütles, et see, mida me teeme, on täiesti proportsionaalne ja tegelikult NATO vastab Venemaale, mitte vastupidi. Ja see on nii-öelda NATO vastus Vene enda agressiivsele ja provokatiivsele tegevusele. Nii et ma usun, et seekord nii-öelda see narratiiv, mida Venemaa üritas igal pool suruda, päris ei õnnestunud ja kui võtta need viimaste päevade sündmused Ukrainas ja Krimmis, et samamoodi, et tõepoolest Vene meedia on täis selliseid valeväiteid, aga kui jälgida rahvusvahelist meediat, siis seekord on väga selgelt näha, et on aru saadud, et ütleme, FSB ja Putin ei ole usaldusväärsed allikad, mis puudutab seda, mis toimus või ei toimunud ja kohe on hakatud analüüsima seda, et miks nüüd nad teevad seda, miks nad provotseerivad ja ma ütleks, et see on päris positiivne areng, et kuigi jah, mõned ütlevad, et võib-olla Ukraina peaks olema ettevaatlik ja nii edasi, aga üldiselt mulle tundub, et läänes ei ole ostetud seda Vene juttu seekord. Kas publikus oli selle teema kohta küsimusi ka? Ja palun. Kuidas meil need mikrofon? Saad? Mis siis? Vajuta veel kord. Vajuta alla veel kord. Kas te kuulete? Jah. No nii. Ühesõnaga, kui me räägime igasugustest tasakaalustatud normaalsetest suhetest, siis võiks ju NATO ja Venemaa osas, ma puudutan seda aluslepingut, olla lihtsalt normaalne pariteet. See oleks ju võrdsete sõjaliste jõudude omavaheline läbisaamine ja seni, kuni see pariteet valitseb, oleks ka suhted ju normaalsed. Aga nüüd teine asi, see pariteedi puudumine on võib-olla kõige tõsisem propagandasõjas. Te tõite näiteid eilsest ja üleeilsest. Ma vaatasin täna hommikust Vene televisiooni, kus räägiti suure rõõmuga Vene EP naiskonna 3. kohast Rio de Janeirost. Ja siis küsiti naiskonna liikmete poolt käest, mis tõi neile võidu Eesti üle. Me oleme suure riigi naiskond, meid jälgisid miljonid pealtvaatajad, me tundsime oma vastutust, me julgustasime, innustasime üksteist ja see tõigi meile võidu Eesti üle. Tähendab,
venelane pidi aru saama, et это Estonia, ну, может быть, есть государство, но действительности нет. Ja nüüd üks väike repliigikene, mida ma vaatan Rootsi televisioonist iga päev. Rootsi on olnud Baltikumile kohutavalt tubli naaber ka sel ajal, kui Rootsi rääkis, ütleme Thorbjörn Fälldini ajal, kui oli see allveelaevakriis, rääkis neutraliteedist, tegelikult oli Rootsi väga suureks toeks sidemete pidamisel Ameerika Ühendriikidega ja NATOga, olles ise väliselt neutraalne. Aga nüüd ma tahan öelda ühte väikese toreda asja. Rootsi televisioonis on ilmateade ja Rootsi riigitelevisioon võtab ikkagi Baltikumi mingi tervikkääbusena. Kui vaatad ilmateadet, siis Soome peal on väga palju punkte, kus on konkreetne temperatuur, konkreetne tuule tugevus, aga Baltikumi peal on ainult üks temperatuur, see on Riia kohal. Aitäh. Kuidas siis kommenteerid? Kaitseväe ja politsei ühine paat võitis venelasi pikalt. Nagu kõva häälega maha öeldud. Rootsi mainimine toob meid ühe järgmise teema juurde, mis on ka seotud meie diplomaatilise võrgustikuga. Jüri, sa oled ise kirjutanud ka, et me peame lähiaastatel tegelema väga aktiivselt näiteks Suurbritannia hoidmisega Euroopa Liiduga seotult. Selles Ekspressi artiklis, millele sina, Riho, viitasid, on räägitud, kuidas Eesti peaks keskenduma oma naaberriikidega sellise koalitsiooni või väikse liidu loomisele NATO sees. Minu küsimus on pigem selline, et kui palju me peaksime keskenduma nende riikidele, kes on niikuinii meiega sarnasest geograafilisest piirkonnast, meie mõttemalliga võib-olla harjunud või mõtlevad meiega sarnaselt, selle asemel, et tegelikult oma diplomaatiline jõud keskenduda võib-olla kaugematele riikidele, on see siis Euroopa Liidu sees, meie lõuna, Prantsusmaa, Itaalia, Portugal, riigid, kellele me peame võib-olla eriti seletama, kuidas me julgeolekut näeme, milliseid ohte meie tunnetame, versus siis see, et tõesti keskenduda oma inimressurssi ja raharessurssi siia regiooni ja püüda siis sellise ühtsema tiivaga midagi saavutada, olgu see siis kas NATO või Euroopa Liit. Küllike? Jah, kui tohib, võib-olla ma... Töötab, vabandust. Kuna ma siin esindan Välisministeeriumi ja olen teadvalt seotud selle saatkondade võrgustikuga, siis võib-olla vastaksin kõigepealt nii, et ma ei ole kahjuks seda artiklit lugenud, ma pean tunnistama, aga tegelikult see on nii, et meil on, ütleme, võib vaadata seda saatkondade võrgustikku ja üldse meie välispoliitikat, et on kolmetasandiline, et esiteks on see regionaalne koostöö, mis on alati olnud väga tähtis meile ja on väga tihe. Meil on NB8 koostöö ehk Põhjamaade, Balti riikide koostöö, Euroopa Liidus on muidugi ainult 6 riiki, me suhtleme väga tihedalt kogu aeg ja ka NATOs, ütleme, võib-olla seal ei ole need selline suhtlus nii aktiivne, aga loomulikult see on ka sellepärast, et Soome ja Rootsi ei kuulu NATOsse. Aga eelmisel NATO tippkohtumisel Varssavis olid näiteks Soome ja Rootsi peaministrid, Soome president, Rootsi peaminister kutsutud ja istusid laua taga isegi esimest korda ajaloos. Nii et Soome ja Rootsi on väga olulised partnerid NATOle ja nad on siis ka kaasatud teatud kohtumistel. Nii et regionaalne koostöö on niikuinii oluline. Soomes ja Rootsis on praktiliselt meie suurimad saatkonnad, nii et need on väga hästi mehitatud saatkonnad ja me teeme seal väga palju tööd. Järgmine tasand võib-olla oleks Euroopa tasand, enamus Eesti esindusi asub kas Põhja-Ameerikas või Euroopas. See on täiesti loomulik. Meil on ka väga suured Eesti mõistes väga suured esindused Suurbritannias, Saksamaal, Prantsusmaal. See on ka täiesti loogiline, rääkimata Washingtonist.
need on kohad, kus meil lihtsalt peab olema rohkem inimesi, me peame käima oma seisukohti tutvustamas, aga me peame olema ka mujal Euroopas kohal, sest just nimelt, nagu sa ütlesid, me peame seal natuke rohkem selgitama oma seisukohti ja rääkima ka nende liitlastega, kes võib-olla 100% ei mõtle nagu meie, kuid on meiega solidaarsed, nii et nendega peab ka tegelema. Ja võib-olla see kolmas, see tasand on siis see globaalne tasand ja siin on meil eelkõige mõned saatkonnad Aasias, aga tõepoolest piiratud ressursi tõttu, ma arvan, me ei saa kunagi olema selline väga suur globaalne jõud, see lihtsalt ei ole võimalik, me peame keskenduma Euroopale, Põhja-Ameerikale, seal, kus meie NATO, Euroopa Liidu liitlased ja partnerid on. Et sa ei näe, et tulevikus see diplomaatiline võrgustik võiks laieneda, vaid pigem ikkagi need suundumused, et tõmmatakse kokku, on see, mida me näeme lähiaastatel? Jah, see on üks igivana debatt meil kogu aeg olnud, et kas me peaksime olema pigem kuskil kaugemal ja kas või ühe inimesega, näiteks nagu meil praegu on ühe diplomaadiga saatkond Brasiilias, või me peaksime keskenduma just kõige suurematele liitlastele, Ameerikale ja olema nendes kohtades suuremate jõududega kohal. Ja ma ütleks, see olukord on nii ja naa, aga kui mina vaatan praegu meie saatkondade võrgustikku, siis ma ütleks, et see on enam-vähem, ma tahan öelda ideaalne, aga nii nagu ta peab ja saab olla ühe meie suuruse riigi jaoks. Et ma ei näe, et meil kunagi hakkaks olema palju rohkem ressurssi. Muidugi, kui valitsus peaks otsustama, et välisministeerium peaks saama 2% SKP-st, me võime kõike teha, aga praeguses seisus me ei ole isegi 1% juures ja ütleme, nüüd ma teen veel oma välisministeeriumi punkti ära, et kuna tänane paneel on julgeolekust, siis tegelikult eks viimastel aastatel arusaadavatel põhjustel on keskendatud just selle kaitse poolele. See on ühes otsas, teises otsas on diplomaatia ja välispoliitika ja meie töö on ju ära hoida sõda ja konflikti. Me peame ka valmistuma selleks ja igasugust tehnikat ja tanke ostma, Riho, aga me peame ka tegema kõik, et ennetada neid konflikte ja. Marko ja siis pärast Riho. Aitab reklaamist siis. Jah, et aitäh, et sa tegid need punktid ära, et nüüd ma teen omad punktid, et tegelikult on minu arvates on, seda ma olen ka kirjutanud, siin ei ole midagi uut jällegi, aga ma rõhutan, et minu arvates, kui me kogu seda paneeli nüüd võtame, et ja pealkiri on, et kas sõda tuleb või ei tule, või ei tule, siis kui ta tuleb, on see meie jaoks katastroof. Väga selgelt on meie kogu tegevus peaks olema suunatud sellele, kaasa arvatud ka kaitsepoliitika, kaitseväe ja kollektiivkaitse tugevdamise, et seda kunagi tuleks, aga mis tähendab seda, et diplomaadid on meie eesliin. Diplomaadid on tegelikult need, kes peaksid tagama selle, et liitlassuhe oleks püsiv, tugev ka seal riikides võib-olla, kus need luksud toimuvad praegu. Aga mida me tegelikult täna näeme, me näeme, et see ei ole olnud paraku meil aastaid prioriteediks. Ja need numbrid on tegelikult minu arvates piinlikult väikesed, mida me välispoliitika, välismajanduspoliitika, julgeolekupoliitika edendamisse suuname. Ja muu meelest, kui ka praegu valitsusel on selgelt nagu ikkagi kaks väga olulist prioriteeti, julgeoleku tagamine ja ka majanduse elavdamine, siis on üksjagu selge, et kui Küllike sa räägid sellest, et meil on traditsiooniliselt väikeriigi jaoks hästi olulised selle sama väärtusruumi sees need esindused, mida me peame hoidma ja tugevdama, aga samamoodi on ikkagi väga selge ka see, et maailma majandus ei keerle täna siiski mitte ainult Euroopa ega ka läänemaailma ümber, vaid olulisel määral kaugemal ja seetõttu on erakordselt oluline, et me hoiaksime ja tugevdaksime saatkondi nendes keskustes, mis täiesti selgelt muutuvad maailma majanduse, ka poliitika sellisteks väga olulisteks mõjukeskusteks. Nii et siin on minu arvates väga selgelt käärid praegu olemas, aga sellele vaatamata meie diplomaadid teevad väga head tööd. Riho, aga palun, oota veel korraks, et palun oma sõnavõtus ka vasta sellele küsimusele, et Eesti pole 15 aastat oma riigikaitse arengus. Kas midagi teile? Ei vasta, aga esiteks Marko võttis sõnad suust.
tahtsin öelda, et absoluutselt kindlasti on ka Kaitseväe üks ja ainukene ülesanne ära hoida. Et nagu ja pärast seda, kui see ei ole võimalik, siis tuleb edasi tegutseda. Teine on, et kaitseväelased on diplomaatidena koos Välisministeeriumi diplomaatidega olnud selle rinde sellel eesriinil ka kogu aeg ja kuidagi ei suuda alaväärtustada, ma ei tohi ka, mul naine kodus diplomaat, eks, alaväärtustada välispoliitika ja Välisministeeriumi tähtsust, nii et kõik mõlemad pooled on tähtsad ja kindlasti ma olen nõus, et Välisministeeriumi eraldatakse 2% SKP-st. Ja ma usun, et Markul on siin rohkem kaasa rääkida kui minul. Riigikaitse arengust. Jah. Aga põhiline, millest ma tahtsin rääkida, oli see, ütleme, regionaalsus ehk see Soome-Rootsi teema. Et me oleme, kui keegi ütleb, et me ei tegutse, siis minu arust on see tegevus viimase 5 aasta jooksul intensiivistunud väga oluliselt, aga eriti viimase 2 aasta jooksul. Soomlased olid Kevadtormil juba sel aastal kohal, mida nad kunagi enne pole teinud artikkel 5 õppustel. Rootslased muutsid oma seadusandlust põhjusega, et nad ei saanud tulla Kevadtormile, nad olid vaatlejatena kohal, järgmine aasta tulevad kohale. Me oleme soomlastega koos Liibanonis, ka asi, mida mitte kunagi enne juhtunud ei ole ja nii edasi. Nii et väga intensiivne dialoog, rääkimata veel ka meie isiklikest väga headest suhetest ja ka meie, mis minu jaoks on oluline, ka meie luureorganisatsioonide tihedatest läbikäimisest. Nii et see kõik on tegelikult arenenud viimastel aastatel väga kiiresti. Nagu ka kogu riigikaitse ja ma usun, ma ei oska öelda, miks 15 aastat, miks mitte 20 või 25 või 30 aastat. Üleüldse, vahepeal me 50 aastat ei teinud midagi oma riigikaitse arendamiseks kahjuks, aga siis sellest hetkest, kui mina ja paljud teised mu kolleegid Kaitseväega liitusid 91. aastal, on kogu aeg tehtud ja kogu aeg on asi paremaks läinud, uskuge mind või mitte, aga kui sa kogu aeg annad juurde ressurssi, siis peab asi paremaks minema. Ja on läinud ja on tehtud kogu aeg ja on pöördatud ka väga palju energiat sellele nii-öelda julgeoleku dimensioonile lääne piirkonnas Läti-Leeduga pidevas koostöös. Ma olen selle artikli põhjal, mille sa viitad, ühe asjaga olen nõus. Ja ma arvan, et see on teema, mida me peame uuesti veel kuskil teises paneelis arutama, on see meie Eesti venekeelse elanikkonna kaasamine. Et see on kindlasti üks asi, mis ei ole olnud võib-olla kõige õnnestunum projekt ja selle valguses või selle arusaamisest lähtudes oleme me Kaitseväes. Meil on väga palju vene keelt emakeelena kõnelevaid kaitseväelasi, aga me ei ole olnud võib-olla väga edukad nende kasutamises. Tänaseks oleme otsustanud, et Narva kompanii ülem on noor Eesti ohvitser, kel tahtis teha ilmselt karjääri teises valdkonnas, aga kelle me saatsime Narva kompaniisse ülemaks ja ta oli väga rahul sellega ja nõus, ta on ise Narvast pärit. Ja ka Alutaguse Malev saab uue pealiku, kes on sealt kandist pärit, et võib-olla rohkem nagu mõista või teha ka Kaitseväge meie venekeelse elanikkonna jaoks arusaadavamaks. Et ma arvan, et see on see probleem pigem, et me püüame seda teha, aga harjutame rohkem. Et see on kindlasti üks valdkond, mida tuleb veel suurendada, tugevdada. Ma ütleksin veel selle saatkondade teema kohta, mis on tõesti väga oluline just nimelt selle tõttu, mida siin ka kõik esinejad on juba maininud, et diplomaatide ülesanne on pidades suhteid nii oma liitlastega kui informeerides pealinna Tallinnat siis meie võimalike oponentide tegevusest. Siis on tõepoolest väga oluline see diplomaatiline eesliin. Nüüd mina selles debatis ja Küllike viitas, et see on niisugune pikaajaline debatt, et kas pigem rohkem saatkondi, kus on vähem diplomaate, või pigem vähem saatkondi, mis keskenduvad olulistele riikidele. Loomulikult nende oluliste riikide väljaselgitamine on iseenesest suur vaidlus. Siis mina olen ikkagi selle poolt, et meil oleks suuremad saatkonnad ja võib-olla oleks neid vähem. Sellepärast, et eriti võtmeriikides, eriti suurtes liberaalsetes demokraatiates on see ühiskonna juhtimine niivõrd keerukas, et meie saatkonnad, meie diplomaadid
peavad olema suutelised suhtlema nii laia spektriga. Võtame näiteks Ameerika Ühendriigid, tõepoolest administratsioon, ministeeriumid, aga ka kongress, aga ka näiteks arvukad mõttekojad, ärikogukond, meediaesindajad, kusjuures Ameerikas on täiesti tavaline see, et näiteks üks tuntud Washington Posti ajakirjanik võib olla mõjukam kui näiteks üks minister. Et selles mõttes on tõepoolest jutt väga suure niisuguse ühiskondliku kihi mõjutamisest. Ja siin tõepoolest võib, küsimus ei ole professionaalsuses, vaid lihtsalt see arv, diplomaatide arv võib hakata mängima. Ja kui te kujutate ette, et on saatkond, kus on tõepoolest üks diplomaat, siis välismaal, võib-olla mingis keerulises riigis, siis tal on tõesti väga keeruline opereerida, kuigi samas meie diplomaadid on väga andekad ja mul ei ole kahtlust, et nad saavad hästi hakkama. Nüüd, mis puudutab Marko poolt nimetatud globaalset haaret, siis see globaalne haare jällegi retoorikas see kõlab väga hästi. Loomulikult ühine maailm, palju olulisi riike ja nii edasi ja nii edasi. Aga küsimus on, kas meil on ressurss neist inimestest, kes on suutelised nendes ühiskondades opereerima ja kui suured peaksid meie saatkonnad seal olema, sest meie rahaline ressurss on tõepoolest väga piiratud. Ja mida nad suudavad teha nendes, ütleme, meie traditsioonilist lääneliberaalset demokraatiast kaugemal olevas huvisfääris, ma ei hakka siin konkreetseid riike nimetama, see läheks juba liiga keeruliseks. Milline on nende lisaväärtus? Mis tähendab, et me elame globaalses maailmas? Nii et see on vaieldamatult teema, mis, nagu Külliki ütles, on pideva arutelu, ma näen, Marko, et sa tahad rääkida, pideva arutelu objekt. Jüri, ma vaidleks sulle vastu, aga... Oota korraks, enne küsiks publiku käest, kas ka teil on küsimusi sel teemal? Või ükskõik millistel teemadel, mida me täna oleme tõstatanud? Kas Eesti Vabariigil on võimalik kasutada mõne sõbraliku riigi saatkonda, et seal oleks üks Eesti konsulaartöötaja, kes ajaks lihtsalt neid igapäevaseid asju ja kas sellele takistuseks võib olla Eesti kuulumine NATO-sse, kui see teine riik sinna ei kuulu? Ja, aitäh. Ei mingeid takistusi siin ei ole ja tegelikult me praktiseerime seda juba päris mitu aastat. Toon näite, praegu meil on üks diplomaat Bakuus, kes asub Läti saatkonna pinnal ja me rendime seal siis seda ühte kabinetti ja ühine sekretär ja nii see koostöö toimib väga hästi. Ma mainisin meie esindust Brasiilias, kui algul me sinna läksime, siis meie diplomaat asus Portugali saatkonnas ja kunagi ammu oli ka üks Portugali diplomaat meie esinduses Kasahstanis. Nii et neid näiteid on veel ja veel. Päris nii me ei ole teinud, vabandust, me tegelikult oleme, mul tekkis kohe see Berliini näide, kus kõik Põhjamaad on ühiselt ehitanud ühe saatkonna hoone ja kõik seal siis töötavad koos, aga meil on ka tegelikult selline näide Pekingis, kus on Eesti saatkond, me ehitasime uue saatkonna hoone ja Island on seal juba algusest peale olnud ka selles samas saatkonna hoones sees. Näiteid on palju. Island on NATO-s, aga mitte Euroopa Liidus ja nii edasi. Ja konsulaartöö kohta lihtsalt veel üks märkus, et tõepoolest see käib rohkem nagu Euroopa Liidu liini pidi, ja eriti Schengeni kaudu. Ja see koostöö on ka väga tihe. Et nagu ma mainisin, meie saatkondade võrgustik on üsna väike, aga tegelikult tänu sellele, et me Euroopa Liidus, see tähendab, et praktiliselt igas riigis maailmas saab Eesti kodanik abi
kuna peaaegu igal pool on mõni Euroopa Liidu riik kohal ja neil on õigus minna selle Euroopa Liidu saatkonna juurde ja öelda, et ma kaotasin passi ära või mis iganes ja saada sealt abi, nii et see on väga suur asi tegelikult, koostöö toimib. Ja minul on isiklik kogemus, minu abikaasa töötas Sambias Helsingi saatkonnas just täpselt selles funktsioonis, nagu te küsisite. Marko, sa tahtsid ka veel midagi? Ei tahtnud. Üks küsimus võib olla veel, et Marko, sa viitasid sellele, et me peaksime olema globaalsed või mitte, aga me peaksime mitmekesistama oma ampluaad, et väärtuspõhine poliitika jääb meil alles, aga ütleme, kaubandus või teatud muudel teemadel me võiksime suhelda ka, mina sain just niimoodi aru, et väärtuselt ka veidi teistsuguste arusaamadega riikidega ja me peame seda nagunii tegema, kuna me elame globaalses maailmas. Aga siis tekib küsimus, et kui pragmaatiline üldse üks väike riigi välis- ja julgeolekupoliitika võib olla ja kas me saame sellist pragmaatilist poliitikat ka siis Venemaaga ajada? Ma esitaks selle peale sulle nagu vastu pragmaatilise küsimuse või retoorilise küsimuse siis, et näiteks, kui väärtuspõhine on meie ettevõtlus eksportides, kui nad ekspordivad Saudi Araabiasse, Araabia riikidesse, Hiina, paljudele muudesse riikidesse maailmas, kes ei kuulu ja ei peagi kuuluma meie väärtusruumi. Nii et ärme unustame seda, et välispoliitika ei ole ainult julgeolekupoliitika siiski. Ja kõik see, mis on seotud, ütleme, meie põhiseaduse kõige olulisema punkti meie iseseisvuse kindlustamise ja hoidmisega, vaid väga oluline osa on see, et kui me enne just rääkisime sellest, et ei ole raha selle teise kolmanda asja tegemiseks, ükskõik, on see kaitse või on see välispoliitika, siis kus see raha tuleb. Ja tegelikult siin on nagu üks väikene ring, et minu arvates ka välispoliitika üks väga oluline osa, mis minu arvates ei ole võib-olla nii tähtsustatud olnud läbi aegade, on välismajanduspoliitika. Ja see on tegelikult see osa, jah, me oleme küllalt palju õigusi andnud loomulikult Euroopa Liidule, kaubanduslepete läbirääkimiseks ja nende eest seismiseks, aga vaieldamatult meie enda ettevõtjate nii-öelda aitamine, eriti keerukamatele turgudele, on väga oluline osa tegelikult või peaks olema väga oluline osa meie välisteenistuse tegevusest, mis tegelikult väikesele riigile, kes on suunatud ka ekspordi pealt sissetuleku saamisele, on hästi oluline see, et me suudame tegelikult seda teenust pakkuda nii palju, kui see on võimalik, ka piirkondades või riikides, mis on suure kasvu potentsiaaliga pika aja jooksul, kui me räägime Aasia riikidest, loomulikult me ei saa ennast lõhki tõmmata, aga need riigid, kus me juba praegu kohal oleme, nagu näiteks Jaapan, Hiina, India, Viljar oskab siin pikalt rääkida, kuidas see kogemus seal on olnud, et selles suhtes on see asi, mida ei tohiks nagu silmist lasta ja kapselduda sellesse väga väikesesse ringi meie ümber. Ja Venemaa? Mis Venemaaga on, palun? Ma küsin ka seda, et kui sellist natuke pragmaatilisemad huvidele keskenduvad poliitikat ajada, kas siis saame seda ka Venemaaga teha? Ja millises ulatuses? Loomulikult saame, kui seda ka Venemaa tahaks. Ja tegelikult 25 aasta jooksul Jüri oskab kindlasti väga palju erinevaid näiteid tuua, on olnud ju meie suhetes perioode, kus kohas on täiesti reaalselt olnud võimalik mõlemapoolselt jõuda ühe või teise majandus- või diplomaatilise lepingu sõlmimiseni, mis mõned on küll veel õhus, aga üldiselt siiski on nagu ka üht-teist nagu ikkagi suudetud 25 aasta jooksul nii-öelda ellu kutsuda. Aga see on alati võimalik siiski siis, kui need huvid mingilgi määral kattuvad. Riho, et selleks, et pidada dialoogi ja viimastel NATO kohtumistel on seda ka väga palju räägitud, seda dialoogi Venemaaga, et dialoog on põhimõtteliselt definitsiooni järgi ikkagi mingisugune asi, mis toimub kahe poole vahel, kes mõlemad seda tahavad pidada. Ja see on üks väga oluline punkt, kui meie ka tahaksime Venemaaga rääkida, siis ei ole tänase päevani näinud väga palju seda initsiatiivi sealt poolt, kuigi praegu üks konkreetne initsiatiiv on meil laual, nii et vaatame, mis sellest saab. Publikus on üks küsimus, palun. Marita, saad sa palun anda?
nüüd vist on kuulda, et panelistid alustasid ja teemat väärtustest ja see on olnud selline läbiv teema, mida siin on käsitletud. Et üks olulisemaid väärtusi on kindlasti turvalisus, mida mitte ainult riik, vaid ka ühiskond peaks pakkuma üksteisele. Ja kui me vaatame oma muutunud julgeoleku olukorda, mis toimub Euroopas, siis minu küsimus või mõte liigub sinna, et kas selles valguses me peaksime ümber hindama ka need väärtused, mida riik tegelikult koos eraettevõtete ja indiviididega tagab ehk põhiõigused, kas need tuleks ka ümber hinnata, et ühel pool on meil kohustused tagada turvalisus ja julgeolek ja teisel pool on meil väärtused ja õigused, näiteks sõnavabadus, eraelu puutumatus, et kui me vaatame Lääne-Euroopa riike, siis me näeme, et neid põhiõigusi tegelikult on asutud intensiivsemalt piirama, kas või meediavabadus, sõnavabadus. Et kuidas panelistid seda näevad, kas ka meie Eestis peaksime ümber hindama oma põhiõigused uutes julgeoleku oludes? Aitäh! Aitäh! Jüri? See on loomulikult pikk ja keeruline ja väga delikaatne teema. On selge, et poliitiline õhkkond või poliitiline kontekst selleks, et piirata inimeste põhiõigusi, kui nii võib öelda, paraneb kogu aeg tänu kõigile neile terroristlikele aktidele üle Euroopa. Väga paljudes riikides, kus see oleks võib-olla enne olnud probleem, kas või meenutan seda sama Snowdeni saagat, kus väga paljud Euroopa riigid seadsid küsimuse alla selle, kui palju infot kogutakse, kui paljusid inimesi pealt kuulatakse, siis täna on täiesti võimalik, et need samad riigid ei esitaks üldse selliseid küsimusi. Ja on täiesti võimalik, et nad ise harjutavad sama tüüpi tegevust, nagu tollel ajal süüdistati Ameerika Ühendriike. Nii et loomulikult see põhiõiguste, põhivabaduste tasakaal julgeolekuga, see tegelikult ajas muutub kogu aeg. Aga nagu oli siin juttu ka Eesti põhiseadusest, on ikkagi mingisugune väga selge piir, kust allapoole me tegelikult tuleme juba vastu neile terroristidele, kes tahavad meie ühiskonna niisugust kangast lõhkuda. Ja siis me ei ole enam need, kes me tahaksime olla, me ei ole enam demokraatlik riik, me ei ole enam inimeste riik. Ja sellega me tegelikult müüme maha selle oma kõige suurema väärtuse. Aga loomulikult eri ühiskondades on ka arusaam privaatsusest täiesti erinev. Ja ma toon siin jälle sellise näite, jällegi ma ei ole kindel, kas ma peaksin seda just siin tooma, see on Eesti ID-kaart. Eesti inimene on küberusku, Eesti inimene on internetiusku. See, et sinu ID-kaardiga võib nüüd praktiliselt kõike teha, ei häiri Eestis mitte kedagi. Kusjuures on ühiskondi, no ma toon näiteks need samad britid, kelle jaoks see on täiesti mõeldamatu, et riigile antakse inimese üle niisugune teadmiste pagas sellest, mida ta teeb. Aga me oleme teinud sellise valiku ja loomulikult ka see on valik, mida me alati võime ümber vaadata, mida me alati võime analüüsida. Teine analoogne näide on kõikvõimalikud registrid. Kui te vaatate Eesti seadusandlikku debatti, siis registrite kasutamise kuldne printsiip demokraatlikus riigis on see, et neid ei ole võimalik ristkasutada. Ehk siis ühes registris paiknevaid andmeid ei tohi mingid teise registripidajad automaatselt üle võtta. Sest jällegi muidu koguneb inimese kohta tohutu niisugune infoväli. Eestis seda probleemi ei ole. Öeldakse, et teeme asja efektiivseks, las need inimesed vaatavad teist registrit,
ma toon siin näite kas või, mis puudutab kaitseväge. Võeti vastu otsus, millest ma iseenesest, ütleme sellest praktilisest põhjendusest saan aru, et sõjaväekomisjon võib vaadata arstliku nii-öelda selle meditsiinilise haigusloo sisu. Aga mõte on ju selles, et see haiguslugu on ikkagi täiesti erinev asi, millele ei ole suvalistel inimestel juurdepääsu. Ja kui me viime selle nii-öelda absurdi, siis järgmine võimalus on, et näiteks kindlustusfirmad ütlevad, et enne kui me anname kindlustuse, me läheme sisse teie digihaiguslukku ja vaatame, mis teil seal on, kaua te elate, milline on teie kindlustuspreemium. Ja jällegi mõned inimesed võivad öelda, et aga see ongi kõige efektiivsem võimalus. Nii et need teemad on minu arvates olulised nii teie poolt viidatud kontekstis kui ka laiemalt ühiskondlikus debatis. Üks lühike küsimus veel. Palun, seal oli juba käsi püsti. Vaata alt. Need samad kindlustusandjad muidugi mõnda aega tagasi just tahtsid endale seda sama õigust saada, aga see selleks. Snowdeni küsimus muidugi ka ei olnud mitte selles, et kas on kuskil suured andmebaasid, vaid seda, et kas meil on teadlikkus üldse millistel viisidel. Ja seda teadlikkust ennem Snowdenit kahjuks tõepoolest ei olnud, nii et see on see mõnevõrra demagoogiline. Aga mu küsimus oleks hoopis muust väärtustesse tagasi jõuda. Et vaadates Türgit ja Süüriat, siis kuidas te hindate Euroopa Liidu väärtuspõhisust või NATO väärtuspõhisust ja kas seal on näiteks Venemaaga võimalik mingit koostööd teha või on see pigem täiesti vältimatu, täiesti mõeldamatu? Kes teist siis võtab? Ma ei saanud päris hästi sellest küsimusest aru, et Türgi ja Süüria. Et kui me räägime nüüd Türgist, kui ütleme meie väga olulisest liitlasest ja kindlasti Euroopa Liidu strateegilisest partnerist, väga pikaajalisest, siis mul oli eile tegelikult võimalus päris pika aja jooksul enam kui tund aega Türgi suursaadik ise tahtis tulla muidugi rääkima kõike seda, mis nende meelest toimunud on viimaste nädalate jooksul, eriti seonduvalt selle ebaõnnestunud riigipöörde katsega ja ausalt loomulikult Türgi on maailmateu murdekohal või ristumiskohal ja selgelt mustvalget kirjeldust Türgist ei ole, ei Türgi ajaloost ega ka tänasest päevast, aga mul ei ole täna mitte mingit kahtlust, et Türgi ei oleks demokraatlik riik. See on üks põhialuseid tegelikult, mille kaudu on ka seos Türgi liikmelisusel NATO-s ja ma arvan, et meie väga oluline kohus täna, väga selgelt ka meie välispoliitiline selline teema või lähtekoht on see, et meie jaoks on tähtis see, et Türgi näeb nii täna kui tulevikus oma väga selget liitlassuhet lääneriikide NATO kaudu ennekõike. Ma arvan, et siin on väga olulised arengud, mis võivad hakata kulgema johtuvalt nendest sündmustest, mis viimastel nädalatel on toimunud. Ja võib loomulikult, kui me vaatame Moskva poolt, siis selgelt on Venemaa huvi lõhkuda Türgi kaudu täiendavalt, nagu ta teeb ka mitmetes muudes suundades, seda sama NATO-t, millest me täna nii palju oleme rääkinud, see on Venemaa välispoliitika üks väga keskseid selliseid suundumusi, aga teine, mis kindlasti on ja mis teatud määral vastab ka Türgis levinud juba mõne aja jooksul arvamusele, et võib-olla Türgi kuulumine hoopis Euraasia ruumi erinevate organisatsioonide kaudu, ükskõik on see Shanghai lepingu organisatsioon või lähem koostöö Venemaaga näiteks või ka seal samas Lähis-Idas teatud riikide nii-öelda suurem koostöö, see kindlasti on väga tõsine nii-öelda geopoliitiline ja geostrateegiline teema, mida peavad arvestama ka need, kes täna väga häälekalt kommenteerivad Türgis toimuvat suuresti sisepoliitilistel kaalutlustel, nagu me oleme seda näinud viimastel
päevadel Austrias või mõnes teises riigis, Hollandis näiteks. Nii et see on väga oluline teema, aga tegelikult selles küsimuses ma näen nagu sellist laiemat nii-öelda kohta, mis võib viia meie debati sellisele hoopis uuele tasandile ja see jääb hoopis teise debati teemaks, aga see on küsimus täpselt selle sama väärtusruumi tõlgendusest ja eriti kui me suhtleme riikidega, mis ei jaga meie väärtusi või jagavad teatud väärtusi ja see on tegelikult koht, kus kohas ma arvan, et lääne liidrid on sageli libastunud ja andnud võimalusi süüdistada seda sama väärtusruumi kaitsvaid inimesi silmakirjalikkuses. Riho, kas sa tahad sellele midagi lisada? Ei. Sest meil tegelikult on aeg läbi ja Riho, soovid? Siis võta. Ma praegu ei anna, sest meil on tõesti aeg läbi, ma tegelikult annaksin publikule lõppsõna ja tahaks hääletada, kas siis sõda tuleb või ei tule. Ja vot, ja ma tahtsingi just selles koha veel vastata, et kas sõda tuleb või ei tule, see on niisugune küsimus, mida peab küsima ilmselt peapiiskopilt või kusagilt mingilt kaardimoorilt, aga sõda ei ole ja selle teadmisega ma tahaks, et kõik läheksid koju, et Eestis ei ole täna sõda. Me peame olema mures selle üle, mis toimub ümberringi maailmas, aga mitte hirmul, võtma seda terve mõistusega ja mitte kogu aeg üritama seda, ütleme, sõjahüsteeriat õhutada ja ka meie liitlaste vägede kohalolek Eestis ei tähenda seda, et Eestis on sõda tulemas, sest liitlased on kohal Itaalias, on ameeriklased, hollandlased on Saksamaal, ameeriklased on Prantsusmaal, ameeriklased on Inglismaal, see on normaalne liitlastevaheline koostöö ja mina ütlen, et võtame asja rahulikult. Ja mida ütlete teie? Kes siis arvab, kas sõda tuleb või mitte? Tõstke käed, kes arvab, et sõda tuleb? Mitte keegi. No meie siis töö on täna meie töö on tehtud. Aitäh teile!